Nos tambe tin diferente webinars, no? Nos tambe tin charlanan tambe, nos tambe tin informashon manera m'a bisa kaba riba partinan òf tópikonan inovativo. Nos tin nos kurso di presupuesto tambe ku nos tin tur aña di nobo ku ta mas eksitoso mes, pues e personanan ku ke partisipá ta inskribí pa por hasi esaki i nos tambe drenta skolnan tambe, pasobra nos ta importante ku e hóbennan for di awor ta haña informashon di edukashon finansiero, pasobra un hóben kon ku bai bin ta influensiá kompra na kas, pero tambe e hóben ta importante ku for di awor e sa kon tin ku manehá su entrada di un manera konsiente. Tur esakinan nos ta bai duna informashon riba nos página di Facebook, Fundashon pa Konsumidó, durante di e kampaña aki, pues tin ku keda pendiente, sigur sigur nos ta bai duna tur informashon, anto nos por kuminsá bisa kaba ku den aprel nos ta bai tin e kurso di presupuesto, nos ta bai saka nos flyer, pues tur persona ku ta interesá por check nos Facebook page, Fundashon pa Konsumidó, pa nan por haña tur informashon.